السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah. Nasaba Puang Allah Ta'ala simataki nawereng addisi-disingeng kesempatan sehingga alhamdulillah pada engka mupaki ritu pada pasilennerengi fakkasiwiang-fakkasiwiang wajitta ri Puang Allah Ta'ala. Maka topa fakkasiwiang sunnatta. Mamuare ro sininna fakkasiwiatta natarima lempu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Sehingga nawalaki Puang Allah Ta'ala nasaba appalang malleccu-leccu ri sesena. Saba'ni nassabari natopada salama ri lino, to salama ri akhirat. Amin ya Allah. Salawat enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata mancaji uswatun hasanah, akkacoereng madeceng. Nasaba akkacoeretta ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyana mancaji saba. Namakkeda gurutta, iyeko makkacoeki ri salompena Nabitta, weddikki salama ri duae wanua. Iyanaritu wanua lino, nennia wanua akhirat. Sining tomatoa malebbikku, nennia silessureng malebbikku, iya simata engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi ri lalenna atuwongetta, pada ipuminasa riasengnge atennangeng, asalamakeng, dan tentunya bukan saja kebahagiaan di dunia, tapi kita juga, bagaimana kita mendapatkan kebahagiaan di dunia ini, kita juga mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Weddikki salama ri lino to salama to ri akhera. Apa arogingeng paha mengkaiki iyekko ilolongengi asalamakengnge ri lino, tapi de'na to salama ri esso ri murinna Puang Allah Ta'ala. Padahal iya manennaro ipuminasa idi atanna Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi nawerekki iya dua. Iyanaritu salamaki ri lino, salama ri esso ri munrinna. Dan ternyata untuk mendapatkan keselamatan itu, untuk mendapatkan kebahagiaan itu tidak kita dapatkan secara cuma-cuma saja. De'na rilolongeng bawang riasengnge atennangeng ri lino, makkotopa atennangeng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mesti engka kuragata, engka usahata. Ifasikennai iyaro usahae sibawa elona Puang Allah Ta'ala. Ya, situru'pi gau'ta, situru'pi usahata sibawa elona Puang Allah Ta'ala, nappa wedding jaji jama-jamangnge. Apa yekko simata elo'e bawang matanre, degaga usaha, degaga elona atita, yarega usahana aleta untuk pakacewekiwi aleta ri Puang Allah Ta'ala, maka tidak akan seimbang kita punya keinginan dengan yang akan kita dapatkan nantinya. Padaro irampengakki ri wettu mallaloe makkada, iyaro idi atanna Puang Allah Ta'ala. Kadang-kadang to pada melo manyameng ri lalenna atuongetta, tapi iyaro parellau doatta ri Puang Allah Ta'ala, de nasikenna sibawa usahae. Iya. Iyaro nangka julunna biasa makkada irisseng alewe. Ya, kemarin kita berbicara tentang bagaimana usaha kita. Iyaro jama-jamatta ifasikenna sibawa iyaro assele'na jama-jamatta. Fangeloretta, elota, harapatta, bagaimana kita menghasilkan sesuatu sesuai dengan usaha kita. Ya. Nah, sekarang dalam hal bagaimana meraih kebahagiaan yang hakiki di dunia ini. Tentunya kalau kita merasakan sudah meraih kebahagiaan yang hakiki di dunia, maka insya Allah kita pasti akan mendapatkan kebahagiaan di akhir. Sehingga gurutta Al-Imam Al-Ghazali mengatakan, ada satu golongan namanya sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Maufe'i ri lino lebbi-lebbi pa ufe'na ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala. Magi tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku, nasaba engka simata riwereng atuwongeng asagenangeng ri Puang Allah Ta'ala ri lino. Tapi iyaro asagenangengnge de' nafakkeguna salai, de' nafakkeguna sambarangngi, tapi nafakkegunai ri laleng anu nafura Puang Allah Ta'ala. Iya. Dan tentunya jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk meraih kebahagiaan ini, engka riaseng pengorbanan. Mesti kita berkorban di dalam kehidupan kita agar kita bisa meraih sesuatu, dan sesuatu yang kita raih itu membuat kita merasa puas. Ya, puaski sedding yekko engka tappa narekki Puang Allah Ta'ala toto, nasaba magai makkadaki, "Oh, sesuai mo sibawa pengorbananku." Ya. Kalau kita mengambil kisah-kisah terdahulu itu, ternyata para nabi-nabi Allah, para rasul-rasul Allah, sahabat-sahabat Nabi, mereka diangkat derajatnya oleh Allah nasaba engkana pengorbananna. Ya. De' natappa diere bawang. Yekko makkitaki si ri pangulutta Nabiullah Adam alaihissalam, bagaimana pengorbanan Adam alaihissalam? Pura itaro ko onrong kaminang manyamengnge, sininna cita-citana, harapanna atanna Puang Allah Ta'ala adalah di surga. Tapi riuji pangulutta Nabi Adam, laifessui pole ri suruga, laifutoto monro ki lino, bagaimana usahanya, apa yang dikorbankan oleh pangulutta Nabiullah Adam alaihissalam, iyanaritu nakorbankangi makkada taro na monro ki lino, nasale onro kaminang manyamengnge. Ya. Dan dia harus penuh perjuangan dan pengorbanan ketika sampai di dunia ini, ifaletteni ki lino pangulutta Nabi Adam ku Puang Allah Ta'ala, ada pengorbanan dan usaha untuk berjumpa dengan pasangan hidupnya, iyanaritu pangulutta Siti Hawa. Ya. Mengorbankan waktu, tenaga, ya, ettana sisappa pangulutta Nabiullah Adam alaihissalam sibawa pangulutta Siti Hawa. Ya, hari-hari, waktu demi waktu dikorbankan demi untuk bertemu dengan pasangan hidupnya. Jadi begitulah. Dia harus mengorbankan jiwa dan raganya untuk menghadap, memohon ampun kepada Allah. Sehingga datang ampunan Allah kepada pangulutta Nabiullah Adam alaihissalam. Nah, maka diberikanlah fasilitas, riwerenni fasilitas sarekkuammengngi wedding nafake tuo ri lino, na wedding nafake salama lettu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, sarekkuammatoi mancaji agurung ri sesena idi anak eppona pangulutta Adam alaihissalam. Kita ke pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jadi ketika Allah ingin mengangkat derajat seorang hamba, yekko melo nafatarakka asetta Puang Allah Ta'ala, derajatta Puang Allah Ta'ala, meski nawajiki yolo. Mesti engka ero ikorbankan ri lalenna atuongetta, ipoji togi ro aga iyarega denna ripoji, mesti engka pengorbanan. Ita gade pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam, batena mappojiki Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam ritalai Khalilullah. Tau ripojinna, tau mareppe'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Tau mareppe'na Puang Allah Ta'ala. Magi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, agi-agi asal parenta Puang, dia rela mengorbankan apa saja yang penting jurunna Puang Allah Ta'ala. Nah, maka diujilah satu ujian oleh pangulutta Nabi Ibrahim, engka nengka sewettu nafaui makkada, "E Puang, saking sukkurukku ri idi, saking matturukku ri idi, Puang. Bece engka tapidalleki wija-wija, amona se wijaku ukorbakka to, yang penting parentata mua. Yang penting untuk idi mua, Puang." Akhirnya Allah uji pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, diberikanlah keturunan, ya, riwerenni keturunan ritellai pangulutta Nabiullah Ismail alaihissalam. Ya. Bukan main ettana, mappulo taungeng iyaro natajeng iyaro riasengnge wija-wija, natakkuriurengngi ri Puang Allah Ta'ala, riuji si ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuamma nagere anakna. Apa alena mato makkada? Makkada, "Becengngi Puang engka wijakku, tapi kedeleika wija, amo wijakku ukorbakka to." Iya. Maka Allah kabulkan dan Allah uji dengan ucapan pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Ampitu, ya, ri lalenna atuongetta mesti iyaro hati-hatiki, iya ko engka mi ipau. De nawedding kapapauki. Apa magi makkeda to panrita ta, iyaro timu-timuttaro, iyaro sininna ada-adatta itu mancaji farillau doang ri lalenna atuongetta. Mancaji farillau doang. Ya. Misalna ibu-ibu e lao ri anakna, ye ko maceki ko wijatta, aja takkadai aseng, aja tobbi nasaba aseng olokolo. Makkadaki engka misalna macei emma'na ko anakna tappa makkadai anak anu ye. Ya. De nawedding. Itu menjadi doa. Jadi aja taherai ko baja sangadi siladdani bateta makkuraga murusu'i rawai wijatta memberikan pendidikan yang baik. Tapi dena samanna, dena melo mattuju ri wija-wijatta magi. Barangkali kita selalu berdoa memberikan ucapan yang tidak baik. Tuli yobbi olokolo makkada anak anu ya, anak anu ya. Akhirnya Allah kabulkan ucapan kita itu sehingga iyaro massifa, iyaro wija-wijatta ro massifa sesuai tuli yobbireng. Ya. Masih ta makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ana inda zanni abdi bi." Iyaro naseng iya Puang Allah Ta'ala taggattung ri kafang masse'na atakku. Iya ku tuli makkeda ada-ada magello'i, mabbere ada-ada magello'i, insya Allah magello to abbereang. Tapi iya ku tuli maja messu ri timunna, maja to abbereang. "Ana inda zanni abdi bi." Iyaro iya taggattung ri kafang masse'na atakku. Asal makkedai atakku makanja Puang Allah Ta'ala. Ya, makanja toka, makanja pa ko alena lebih makanja daripada prasangkanya. Ya, makkoro silessurekku engka masiri Puang Allah Ta'ala, sini tomatoakku. Jadi apa-apa dalam kehidupan kita ini mesti berucap yang baik-baik. Ya. Aja tulika fau-fau. Ya, maseleng misalnya tappa makkada, "Weh, mate ka Puang." Dari ucapan itu saja kita sudah mengantar diri kita ini untuk seakan-akan makkada, "Iye, Puang." Ya, seakan-akan kita milau doa ki Puang Allah Ta'ala makkada, "Famate na, Puang." Karena kenapa dengan ucapan kita itu? Jadi pakessingi. Kessinna iya ko nakennaki, misalna pada ko tasselekki, engka misalna buat tappa marukka ladde tasselekki, tappa sana pun, "Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah." Insya Allah makessing to tu nabbere Puang Allah Ta'ala. Nah, dan ini satu oleh-oleh. Kadang gurutta, iyatu iya ko engka tanna Puang Allah Ta'ala, iya ko assala maseleng iyarega engka mappakata jenne'-jenne' natuli asenna Puang Allah Ta'ala narampe, iyakko nakennawi musibah matu itu riuji ri Puang Allah Ta'ala, misalnya contoh kecelakaan, itu kecelakaan itu mesti mabiasai narampe ro asenna Puang Allah Ta'ala, maka kalimat itu akan keluar. Yekko tappa messu ero kalimat e, nakennaki musibah, nakennaki paccoba bangsana ero nangnge, misalna kecelakaan berkendara, de tamarigaga, de namaladde, marigaga gi pale, tapi de namaladde. Dibandingkan tau de e nasimata tuli massikkiri Puang Allah Ta'ala. Ya, iya mitu makkada, "Mateni Puang." Ya. Ya, makkero, tomatoa engka namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, harus ada pengorbanan di dalam kehidupan kita ini. Mesti kita berkorban. Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam betapa luar biasa pengorbanan dalam hidupnya. Ya. Dia harus mengorbankan waktunya bersama dengan ibunya. Ya, apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeko idi makkokkoe umur-umur masih bulanan, de pa nagenna sitaung, matengnga mopi susu ko emma'na, tapi nasaba ripototo Puang Allah Ta'ala emma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, degaga waina, ya, tidak ada airnya, ya. Maka aga senna difasusiki fangulutta Halimatus Sa'diyah. Maka meski harus selalu berpisah dengan ibunda, ibunya. Ya. Mabbulung-pulung monro ko bolana fangulutta Halimatus Sa'diyah. Dia harus mengorbankan itu demi untuk apa? Mendapatkan kebaikan. Ya. Apa yekko de malupu kasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba maga degaga wai susunna fangulutta Siti Aminah. Jadi, mesti ada pengorbanan. Nale makkuanro kapang, insyaallah, nasaba malampe-lampe ni. Insyaallah tette macam ni lohoro, insyaallah mamuare itu engko diala, namoni cedde barakka, yarega hikmah, wa diala ri lalenna bicaraku iye. Mudah-mudahan pada napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Insyaallah to sehat-sehat maneng, sehat lahir batin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, kebenaran dari Allah, kesalahan dari saya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.